Chubaya kok ba shimisa sawe khana duita atar go phanyai tong sobdi ingka angka to nasim tongo phaya aro botu phai saubara kana rugi kabangma tongo nanyani nanya ingka doctor bai bo malaya ke phon malaya borok ingka thang payu sini da mongol ka to bini ban phyogo se nanya ko gano ngangke ta hamyasa nanya hecha ban phyogo mane ban ni Bami phano naya ni chau kang bai an norok jotono khnabaji takhurok bukurok norok doctor Biswajit norok jibonot norok ta sabaji ani rugino borok hakeno tono borok hakeno khlainai bongna sei kangke norok biabuno rugino borok marai hamri bamaya kunu khaimaya borok ungkap borok hanyo se kok bai sai bani woi tu woi borok obake borok choli jongo Hantani kri honta mariam bukobuk hakaya kok sanai 18,000 rang marini juta kanai tirprao bokhroni khnai raya Thokai department to PhD course khlajak Dr. Biswajit Debroma hamani bini tomung sitra lokorok bai tong halok sitra tong mani nokjagi phaika teibo bo PhD course khlaipuro bahike lokorokno kok tatal Thokai sawi thoki sarani abono serang phaimani kobuni tabukhe lokorokno gobang kok Thokai sawi tomani phunokjakha yangwa hasteni lokorokhe bono puitu khlailai sar hilai Rangtang maitang baikhe hodom dodom khamrok tamlai lamsok baikha sianuk layawino chobana phaika sar hinai yang Dr. Biswajit Debroma ke o hayongo o dunia o tei kebo karikha angno raja wansogui thangjak loko buskango nukjaknani camera buskango nukjaknani rechum kaham kani chumui phe samung ke garibini boro tamo khalaikya lokorok phunung de kisasek amchayo phalnok rok tangai rimani abo bini sakni rang baje bo tangai rekhana je lokorok phalnok tango ata khukno bini sakni phanbai bini rangbai bo tangkhana bele phalnok ro baksa kamio JCB eba hawa khangnai malkhong eba gari talangai thangmani samung khlari mani sabo rang rikha bono eba wansuktai o JCB talang thangmani rangde rikha malik bo rangne mankha wansuktai belai khano hakeno wanama sikja koktuma kasai phaika talsarobo GBP saknai nogo kalaijak sakhamya Bisramganj Samnogor kamini Sombud Debroma mungoi dako khoroksa koktmao saimankha bufang sakani klai talbri romoi bo nogo klaijak hakena lokorok puitu khlailai Dr. Biswajit Debroma chobasi tongo hongke ba lokorokno phaidi sumbo ringlayana hene bor kol khlai ringlaikha yagulo bini kokbaino GBP saknai nogo tobi phailaikha Dr. Biswajit ni kokbaino au chobanai si hingke ba phaidi sing thanglai siwani heneno pia GBP saknai nogo phai camera buskango kok samani mungsa karikha nogo call khlajani bagai mobile lok pai kalangnai hamyasak chobainai bithi borai pai rifainai maisu rifainai hinai bebak salangmani chobang phasingo bebak no chungtongo ang tongani salangmani pia kebajak tal saromoi bo beng thang tongikha o GBP saknai nogo tongtei o sakhameni bufa salbrum call khlaimang tongo Dr. Biswajit no pia ba call receive khlaya borokno sayawino saknai nogo thangthangai bo naifaipo waisa wani naikha ni koktoma ajarawo rang 100 rok kabui phayo 500 rok sanja gangkebo asa kalagenono nang sabai na rokene sai kalagmani koktoma hakino tei khoroksa bukuk chobanai thangmani abo bo haino kokbai simi saw hini koktoma pole thangpurukhe bo 2000 rang rekha ni koktoma blai kaham kok bukukno logiwo jorani news channel mungoi youtuber thangnai takhu mongol nibo kok khorsa thai kalaikha khorsanani nangkha jorani news no phang takhu mongol bo hamya bai tongte hamya bai tongoi hamya no serang kahini mankha bobo kokri bujatpho pokhirini ban swaye a phalipano choba phaine hini phiaba mungsa choba mungkri bobo haikena kemajak yangba haikena te koktuma Dr. Biswajit Debroma ni mumbai simna amchai sonaram kamini eba lai thangnai salo bo ban thenani hini JCB gari ro talam thangmani a kami ganani no khorsa takok sakhamya bonobo bin kokbaino GBP saknai nogo tobi phaimani koktuma yagulo doctor report rimani kebang rang marini bithi borai paina nango a bithi borai nya pairi de hini sajakmani yagulo Dr. Biswajit tam hini saiklang o GBP bazarni o bithi borai baniya khlanyarok bebakani sinijak ane monginorok bithi na hasokdi ang phai rangri phayana hinai saikabo mani koktuma 8000 rang marini bithi borai paina ni se bini mumbai painani oroni bithi baniya khlanyarok bebak bini sinijakpho asa kok khanato obono sanani nangkha takok Biswajit nung tamo wansugi ani thinangni bagai nung tamo ungnai
nung lokorong na asa ke tangi thengna ni nangkha tangi thengi tongma klaikha hamya tomungno saridi hamya tomungno yakadi kahamo faidi hinai jon kok toma thumna rung phasingti koimo nongoba haike lokorokno football thengdei ta thengdi jeng kok toma thumna rung phasingtei nono koijau nono jolia nono kutugya nini samungno se seng phurungani nangkha lokorokno kobui tamo chengra tamo nung bosu jorte samung kobui khlai tong jongobo lokorong se phumna thango kobui hingke nono hamjaknai hamya hingke nono naselejaknai nono sajaknai tonglak tei obo haike ni jon koimung sini kok toma thumna rungni phasingtei hasteni bebak tipra sal lokorokno sianu gyawoi kobita wansung de kebono jorao nini nogni borok phano nono thoki bano paidingge sing tabuk samnogoni simi phai sokaijak takok sakhamya bufani khokte sing kisa kok khana laida tini tam ni bagai ni kok na thunai rono ring thangna dia rono ang de tini ingka ani besa ora hasjok pai phima prai mas kaisa moton klajak ta kuna hamya ko doctor Biswajit bo ti phima ba je nanya sak nongno rugi hamna hnyai ana tubkha a rugi no bor kam ko banaya phai ba nai sim thango doctor ba kuno bo dekha suka krei ga chini mongol basawa ang no hamya sak chu banai ngai kuno doctor ba malaya a rugi ta kun klajak hamya kisbano doctor ba malaya tu salaya mane rogi hinga ga ni sabo ani besa ni chela ngan chrai kai o doctor Biswajit ke mongol ko borla sabo ba abang ke borok news khainai borok mane sabo ta kaisa Biswajit bol sau bok ni no ti phe mani ta hamna ngai hamya sak nanya ni to hem mani ano kai doctor Biswajit bele no ba ke jogajog khai kan abo sim parani borong no jo khainai bong no re mani ta gatu ya tuma pore borti khai rekha borti khainai borok dakho bai kunu phano malaya ekmatra malai simi thango kunu jaga pekrei kai borok le tam ni nong na pok riu tu khaba jaga wa alade ni basano phungo kaham ka rohrana ke je nanya sanono podcast khorodi tongana naka chubawan seng naka anasa goti prong nanya kok ge borok tu bunai phia ekmatra ang simi malai thango kuno rugino borok malaya doctor malaya kuno malaya nin chera le ta bong mani ani cerangke agi buang sakan kelainya kelainya dari thangka di background ko balia nana usri thangka usrinya mo thani mune phate woi kisa kasang thangka tau kasa kisa hangka ta pro role hospital to liya ngo tarazula klangka klangnya nugo jimi bithirok jimi tu phata bese balok khabo ani besa emne klaijak 5 mas haingka tabor mas kacha nogot 3 mas haing 4 mas hai nói cho mang tức là hầm nó như hầm ya trong lúc kami ni borok kami borok to kisah tu bakano tap khabai ya ta kai doctor Biswajit be jogajog khai ti phele kata borong no klap ti pheu te hima to ngake borok ko rilang mani no rok no je man sak chuba nai nei ngake chuba lang liya Chubaya kok ba simise sawe khana duita atar go phanyai tongsok di ingka an khato na sim tongo phaya obaita phade phai male phai sim siang sim malai thango khana sari go phanya ne doctor kun malai ye bro ehe mara aro botu phai sau bro kana rugi kalongma tongo nanya ni nanya ge doctor bai bo malai ya ke phang malai bro ga thang payu sini da mongol ka to bini ban phyogo se nanya ko ga no ngangke ta hamya sa nanya hecha ban phiyo ke mane ban ni a bomi phano naya ni chau ka ang bai an ba khau kisa du khung nang thang ka ta ni ba ge bo ta no naya hamya sa nanya ko nganga ba bo mala sim se thango kuno doctor ba kuno ju krai a bai ko le ni ta mo kalai ba ang bo bai ang sip chinia bo no top ke bang ang tabok bo tonga ba nu khang ka sino ba cha kai onana ban phiyo ko ya phale tan no chuba na pakse sura khai ehe ngake ko ba hai to mong ngake borok an ba sa ya so an ba sa ro thi fa ne ba cha ko mane doctor bo sao non guardian bu ko
nông bị thiên nào phải bị thiên sum maya nó ở bắc hải gang cái hướng ra cô anh cái con quản gì vào bị sum maya và xem như ta Đây borok tamu kau bilang kah? gang saga khana rồi tiền số tôi phải nói tiền đi đó phải nói có vào đâu anh saga anh bớt sót còn lý anh plan thay cho nó cả anh chấp này liền các bạn số tiền sáng nay mất thay cho nó vậy những chẳng hạn Dan kah kon nuk orang than le tam coba suruh lai. suba số nàng vẫn đang lúc đó và suba số vắt chất sáng nay cả mà khá vâng thay yang saga bisa sáng nay bisa soi cho mang cái bisa bữa nay asik vậy tàu anh bớt sót tàu cũng nó hành lên phát cười tập hàng kịp linh mặt thằng này vậy nhưng mà xong mặt tổng hạt cái Abu nak tabu ko nang mang khang kay sini hasil tibrasan nuk orang ni nang kisah coba susah namun jangan kata jamnya pas kaya makan di borok zaman tik harus kan coba tu. ông ta lúc sống nó quên mấy ông hành cha anh bớt nó rồi rồi tí nó ri mang cái tàu anh bớt cả hầm nó nín nhỏ sạch sạch rồi hay gì bà Kay ini para borok anh đi phá anh khát hầm nó rồi sama ko kaya ko poplok ông có xin nó bảo bây giờ giờ là ông có sao tầm nông ông có khắp đâu district atau nang mesti. Dan kay Satu satu nang nang wat. emile ni. màn đọc bây giờ giờ thì cái đó phun phải rồi nó hay rồi nó nhảy quay với dân sạc à mang cái dầu phun phải rồi nó có còn tắc hành á cái nó là phun cười ba phun độc đồ nó sao nó có hay độc tất cả Mana Biswajit na phun dok pai di sawo. Pai jadi pekya. rồi ra Nga nong phun dok le to le tong. anh phun cười Ini cara ni kai. sara ni buku rồi Kerana kan nogo kai no bahage juga. nó có ăn cũng được dùng thay mà bữa về mắc rằng còn tắc hành nhưng mà sao ta này đã xíu mà này tiêu lúc vậy mà sao ta Kat ini surkok cuma nong lima kai no sabun yang kiri ka. ông cái to anh cái sao cái trong đó vẫn ăn sạc cái kisah sagarde ang kisah apa hai problem utang hani masakata mana cap senani keri hingga ba tongi bang hajung je yang panggo cap semia basa tak pano kelajak Kai abu no angko surkok cuma roman sat nayan do ses tak lain atau kaiman. Ini mungkin kai ani bung ke bisu de rumah ani bas ani bung ke sombu de rumah norok jatono kenapa ji takurok bukurok norok dakter bisa ji norok jibun norok ta sabar ji ani rugi no borok hakena tono borok hakena kranjai bong na si kangke norok biarpun no rugi no borok marai hambri bamaya kun khai maya borok ungkap borok hanya si kok bai sai bani woi tu woi borok obake borok joli jongo mana nang abu sabun sa. abo ani besanong thong bunong thong bong la sai kun lap krai Nang abu lu kurang nang ngapun sawa bong no jibun ta sari abang masak nang kan ni tu ni nang. Malang kara kata ni. ni an besap to tu kha sian bang ngong to tu heja ka an besa ta kun hamyaku ke bini kok nak hangke ta ke thang na ta ke jaga sogya ne bona sini boti phewan ne aba ke rugi kun ni no hamri mi brok nyata cari mi brok ni jirang keri hingga ke ba no ko phong na tong mak la nyai aba hai sesta mungas kangke orang thi pa nyai